Wetin your wife no fit do to you, dey do am to your wife. She hear from media say you marry, that one no reach. You pack go her house, una go do honeymoon for there, you no stop there. You don chop, you don belleful now, you come tell her say make she pack all her load, carry come your house, say make she come live with Mary. Na so your oracle tell you, abi na Judy put the pressure say she must stay for that your roof. After she get her own house, make you can go there and do whatever. Back again to my channel. Thank you for watching and God bless. If today might be your first time and you never subscribe, oh my God, please subscribe and share. Thank you, my returning viewers. Much love. I appreciate you now. So today, hey, hey, yawa don gas o. Internet dey boil o. Yul Edochie second wife, Judith Austin, don finally pack her bag, baggages, fry pan, pot, kettle, gas cooker. Don pack everything, don go land for Leo Edochie house gbaga. Say, "Yes, I come to marry. I'm the second wife. Mary, show me my room. You cannot tell me what to do. We have equal rights. The same rights me you get, now I get." What? Hey, some women get mind, some women get liver. Some women chop liver, come chop kidney join am. Eh? Last week, Leo Edochie move go her house for Enugu. So that house now no reach them again. They come come. Whether na Leo invite her o, I know say they don marry anyway. Whether na Leo invite her o, abi na she invite herself, carry her kurukere leg go the house. Una remember say when they just marry, instead of her to pack her load, go back to her house, just relax, jejeje, she begin dey react to Mary, that is Leo first wife, pictures. Say, "My lady, I see you. You are beautiful." We know everything wey happen now. I posted all the pictures and screenshots. Tell una say this Judy Austin, e get liver o. This lady dey pass her boundary. Make she no go beat Mary, the first wife, for house one day, one day. Despite the fact say Leo Edochie family and friends dey support the first wife. This Judy Austin, she get level because na the husband gangan, which is Leo Edochie, supported her, stay like iroko tree for her back. Na the reason why she dey do like banana wey don overripe so. Hey, my people, wahala no dey finish o. I say some women get mind. We know say Mercy Aigbe own, say na the husband na carry her come because the first wife dey for obodo oyibo. Before the first wife come begin dey hala, say make Mercy Aigbe pack her load comot for the house. Say na she buy the house, na she furnish the house. You know, even dey warn the husband, say, "Warn your dog," which is Mercy Aigbe, make she no dey do video for my house. We know every, every. This one a different case. You get house, Judy, you get house. You come pack your load, your bag and baggages, come go another man house. Okay, no, no be another man house, another woman house. Because the first wife na im get that house. For the fact say the family no even support you, you no suppose to chop belle full, come dey pack your load, dey go the house. Hey, people get mind for Nigeria. My people, women, if na you marry your second wife, which I know is everything possible. No be your wish to be second wife. If God come do am, you come be second wife, or condition come do am. Abeg, you get liver go stay with the first wife for house, or how you go feel sef? Say, like, I no know. Me, I no go like to stay with somebody for house in the name of first wife, second wife. I need my peace. And as I dey here, I get weary. Me, I no come go dey beat the first wife or beat the second wife. I just need my peace. But for some people like Judy, maybe say na dem chop belle full. E come pack im load, go for Mary house. You sure say Mary go come back alive or she go survive? Why some men no dey fear God? Why you go chop belleful come dey support say make the second wife come live with the first wife for house? Na the northerners, Hausa, I know say no wahala, they dey do this kind thing. Seven wives sef fit live for one house. The Hausa, the northerners, they go dey live like sister and brother because na their religion, na their culture, they accept am. I know say no be, even if na their religion and their culture, some of the women no gree still. But the ones wey gree plenty pass because na their culture. But we know say we Christians, second wife, we no dey like am. Even Yoruba, maybe say na Muslim dem be sef, despite say dem be Yoruba, their own Muslim no strong like that. The first wife no dey gree make second wife come. Then our brother Leo Edochie, Christian guy, wey come from Christian background, go marry second wife. Now e come dey let the second wife to come move enter the first wife house. Yes, because that house na the first wife get am. I no wan know if you marry again. That house, if second wife wan come there, she need to be loyal for the first wife. Even if the first wife na small pikin, she need to relax and calm her nerves. And person like Judy, make she big kpoko kpoko kpoko, na she get front and back, dey do egwe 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 pusher. She no go wan loyal for Mary. Mary just be like a firewood abi chewing stick for where she dey. I no wan hear say Mary sleep, e no wake up o, or they go poison her, or they go press her neck for night. This na wetin we dey hear for media. Leo Edochie, Pete Edochie, everybody wey know Leo, make una beg am, make e separate them, make dem no stay together. Because the fight wey dey media already say he marry the woman, he no tell him first wife, problem come dey. That one dey enough for him to come go dey carry the woman, Judy, wey don get house, she be boss lady, get house, get children. Okay, as they carry her, they come there, as they carry them with the children, abi na only her? I no know, maybe na with the children o. This life, e no balance o. Hey. Single ladies dey there, make dem no get children, dem no see husband. Girls wey never marry at all at all no see husband. Na the one wey get children, or divorcee, or woman wey, you know, I no know as I wan talk am. Na the men dey rush dey follow. Na dem dem wan marry. Dem leave the single ladies, dey go for ladies wey get children. The one single ladies without children, they never see husband marry. Na divorcee or more women with children now, na men dey run dey follow. Does that mean say the ones wey get children, they don get life experience, or na dem go be better wife than the ones wey no get children? Anyway, my people, this na aproko wey dey media o. Make una go check this matter. Some men get liver. Men, make una dey were wayo, make una dey calm im temper. God is watching and God will judge everybody o. Wetin your wife no fit do to you, dey do am to your wife. She hear from media say you marry, that one no reach. You pack go her house, una go do honeymoon for there, you no stop there. You don chop, you don belleful now, you come tell her make she pack all her load, carry come your house, say make she come live with Mary. Na so your oracle tell you, abi na Judy put the pressure say she must stay for that your roof after she get her own house, make you can go there and do whatever you want. If you want peace, Leo Edochie, make I draw your ear, because as you dey now, you no even know wetin you dey do, and you say you wan become our president. Separate these two women. They no fit live together peacefully. The war, the fight dey for media. You marry the second wife, you no even tell the first one. That one alone na kasala. You come dey carry them come house together. You go fit fight this fight? Don't say I did not warn you. Make una join hand warn Leo Edochie. I don stop for here. Make I buru gawa go find the next gossip. This na trending gist. Na so e just be today. I love una so much. I go leave una for this junction. Bye bye.